Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba ustad Haled, Romzan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onora uggwá bái, aijja ARNTV News or torfóttu aijja abar házir óiyi. Aijja 15 tarík, 5 mac, 2025. Aijja ziín niki ingilla Bangladecór ar ingilla kissú bidecór hóbor, ar yar babote kissú militari dua ar ingilla beca beci Arkanor bútore beca beci ingilla góliyore Cina loiyore mili Arkanor bútore ham goríbo hoódde inor babote hoiyum buli aca gorí. Foila sátor mazé aijja kissú Mog bagi ókkol Bandorbonore Nakkensuri Ali Hodomor ziín niki asé elakar mazé beca beci ingilla hortal ókkol gorédde dahá zar. Beca beci ingilla Bandorbonor Mog ókkole ingilla Bangladecór uore dhoóñr dhoóñr enzam ókkol dedde yiáno dahá giyé. Ar beca beci ingilla Rohingya koumore beca beci Arkanottú hótom gorí baade ya Bangladecór mazé ingilla Awami Ligor zongonor zoriya beca beci ingilla BNP ókkol loiyore beca beci ingilla Mog ókkole hámla goríbolla beca beci toiyari lodde yiáno dahá giyé. Ar ingilla kissú Mog bagi ókkol beca beci ingilla ar Thengna foijjonto horkot ókkol goríbolla demand ókkol ingilla hortalot lamibolla buliyore Mogor torfottún toiyari loiyé. Ar beca beci ingilla ziín niki Arkanor bútore militariye beca diya ar ingilla Cina dua ar tarar dormiyanor mazé duni dec gom diyanolla buliyore beca beci ingilla Arkanor bútore góliyore ar ingilla Mog o nosar, Musolman o nosar, ingilla kissú ziín niki ingilla januar ókkol tara beca beci moredde, gali odde, beca beci hóti odde yiánolla buliyore kissú Mog ókkole beca beci ingilla horkot ókkol gorédde yiánolla buliyore beca beci ingilla social media mazé kissú ingilla Mogor media mazé militari lla buliyore enzam ókkol dedde dahá giyé. Ar ingilla beca beci ingilla ziín niki Mog ókkol ingilla mora giyé, ar ziyán niki ingilla aikká fora IDP kemp mazé kemp ókkol furi zonor zoriya beca beci manúic ókkolottu hána fina loiyore, dabai cúk gorá loiyore, beca beci ibá hána loiyore tofolik fa foredde. Yiánor mazé beca beci kissú Rohingya ókkol beca beci bedir beilla ói giyé hoódde yiáno zana giyé. Ar yar baade ziín niki ingilla gór ókkol ehón Mog bagi ókkole IDP kemp ottún manúic ókkol ingilla oinno oinno zagar mazé duñrai dibolla buliyore hókum goijjé hoódde yiáno zana giyé. Ar ingilla beca beci ingilla ziín niki aikká for ziyán niki ingilla Samila hoódde ekkán zagar mazé ar ingilla kissú Rohingya ókkol ekkán zibá niki Maát Alom buli hoó, ítar góror mazé ingilla Rohingya 30 zonor uore foijjonto ingilla bonti asé. Ar bonti inore beca di ar ingilla tarar torfottú thiañ foicá di no faronor zoriya tarare tarar dhalar átor mazé bondi laikké de yiáno zana giyé. Ar beca beci tarare Malaysia loi zaiyum, Thailand loi zaiyum buli hoiyore Bangladecóttu da Bormar torfottún ingilla loi zaiyore tara thiañ foicá di no fare de yiánolla buli tara átor mazé greftar goijjé buli hoiyore yiáno zana giyé. Yar baade ziín niki ingilla militari ókkole beca beci ingilla Mog ókkole hámla gorédde yiáno zana giyé. Ar ingilla Busidong, Mondu ziín niki asé, ítara beca beci ingilla hámla goríbolla buliyore uottú jet plane ókkol loiyore militari ye beca beci ingilla húciyari diyé de yiáno zana giyé. Ar yar babote ziín niki ingilla Bangladecóttun wafes Mog ókkole beca beci ingilla demand gorédde Bormar mazé suro saman foóñsaibolla buliyore kucíc gorér. Rohingya koum ókkol, onora ar hotodin boi tákiba, kintu kiyólla hoilé tuáñra boi tákodde ói tákile tuáñra dec hári zaiba goi. Kemp ottú fottí zon Arkanor bútore góliyore lorai goríbolla fottí zon nalaiba buli añárar torfottún acá gorá zar. Ar yar baade ziín niki ingilla kempor bútore beca beci ingilla kissú ingilla báiyainde miting ogera gorédde nizor Arkanor bútore wafes nize baze ítara fuain ókkol tuler ar ingilla loi zaibolla kucíc gorédde yiáno zana giyé. Ar beca beci ingilla ziín niki ar Malaysiar hókumotor torfottún manúic ókkol óiya no óiya manúic ókkol dóri dóriyore beca di ar ingilla ziyólor mazé foóñsai dedde dahá giyé. Ar ingilla zibá niki Malaysiar Prime Minister ibáye Mog bagi Tun Min Laing loiyore, Min Aung Hlaing loiyore, surha bafe miting ókkol goríyore Arkanor bútore ziín niki ingilla Rohingya ókkol Malaysia giyé de asé, ítarare zulum goríbolla buli hókum gorá giyé. Ar ingilla beca diya tara loiyore miliyore Rohingya ókkolore zalaibo, furaibo, ar ítarare maradára goríyore sundungane ziyólor mazé dibolla buliyore Malaysiar hókumotor torfottún kucíc gorédde yíano zana giyé. Ar beca beci engilla Bangladecór ziín niki engilla foóila uggúa beca beci engilla kucíc goijjé Bangladecór modé zibá niki hortal goijjíl de asé, íba ehón zasé Malaysiar modé foóñiccé goi. Malaysiar ziín niki engilla Ruáingar fuain ókkol asé de asé, ítararé óiya noóiya dóri dóri ziyól hánar modé gosái der hoódde yíano zanaigiyé. Ar engilla Bangladecór zibá niki Prime Minister asé, íbar torfóttun engilla ziín niki Qatar asé, Qataror modé visit goríbolla bóliyoré ar muúmikká engilla toiyari loiyé. Ar yar baade ziín niki engilla Turkir president loiyoré zibá niki asé, ítarar dormiyanor modé engilla duní dec taalukot rakíyoré ar engilla toitta Ruáingaré modot goríbolla bóliyoré Turkir presidentor torfóttun hoiyé de yíano zanaigiyé. Ar engilla beca beci ziín niki Indiyar dormiyanor modé ziín niki engilla Ruáinga ókkoloré óiya noóiya mabala ókkol di diyoré fulicor átor modé giraftar gorédde yíano deháigiyé. Ar engilla beca beci Hindu ókkolé Ruáinga ókkoloré direct engilla plastic fura di diyoré Ruáinga koumoré Hindu zator modé loizabálla kucíc gorédde yíano deháigiyé. Ar beca di engilla Ruáinga ókkoloré Hindu ókkolé beca beci engilla naforoti gorédde Indiya hoóde yían ekkán beci fosara dec, ar yíanor modé engilla beca beci engilla ítara Incoming voice call from beca diya ítararé beci ehón ziín niki óiya noóiya ókkol manúic ókkoloré dóri dóri engilla Bangladecór modé foóñsai der hoódde yíano zanaigiyé. Ar Indiyar ziín niki fosara koum ókkol asé de asé, ítara engilla Bangalireyó ar engilla naforot gorédde yíano deháigiyé. Ar beca beci engilla Ruáinga ókkoloreyó, Bangali ókkoloreyó engilla faiyé muúmikká moka faiyé dói tákile ítararé mari dóriyoré engilla mari félar hoódde yíano zanaigiyé. Ar engilla 44 raitottún engilla Indiyar hókumotoré Ruáingaré Bangali ókkoloré engilla nozolaibó, nofuraibólla bóliyoré engilla dorhás goilleyó kintu Indiyar hókumotor dó fablike íinoré nomane bóli hoiyóre engilla zuab diyé de yíantu zanaigiyé. Ar engilla beca di ar engilla zibá niki engilla Saudi Arobor baccá bil asé, íba loiyoré Donald Trump loiyoré engilla visit goijjé de ér bútore beca di ar engilla tará duní decór dormiyanor modé totaaluk goríyoré ar engilla dhoóñr dhoóñr ham ókkol, business ókkol gorí zaibólla bóliyoré wadanama ekkán engilla tará duní decór dormiyanor modé hotábattára hoiyé de yíantu zanaigiyé. Aró engilla beca di ar ítara engilla Folostinor uddé Israilor mabalaré zoldittú zoldi engilla larái tíya goráibolla bóliyoré Israiloré engilla beca di ar engilla Amerikanor Donald Trumpor torfóttun engilla mana gorá giyé de hoódde yíano zanaigiyé. Ar engilla beca di ar engilla ítarar torfóttun engilla Saudi Arobor baccá íbar torfóttun hoódde ziín niki Gazar modé uddá Folostinor modé beca di ar engilla ceasefire ónor zoriya beca beci lak lak manúic ókkol mori giyé goi de asé. Iín zoldittú zoldi engilla Israilor ziín niki force ókkol asé de asé, ítararé zoldittú zoldi gola féla foribó ar larái zoldittú zoldi tíya gorái féla foribó. Zodi no tíya gorá dói tákile engilla beca beci Iranor torfóttun beca di ar hámla goríyoré Israiloré engilla borbad gorí félaibó. Ar engilla Hezbollah dó Hamasoré engilla beca beci ítarar torfóttun engilla dóribolla order diyé hoódde yíano zanaigiyé. Ar engilla ítarar torfóttun zuab diyé de hongilla bóli hoilé, beca diya tuáñraré añárar torfóttun engilla beca beci hámla ókkol goríyum. Añárar torfóttun engilla Israilor force ekzonoré dó engilla eçé góliyoré basi zaito nodiyum bóli hoiyóre Hezbollar torfóttun dó Hamasor torfóttun engilla zuab diyé. Ar beca beci engilla Yomon hoódde ziín niki Amerikanor laráir ziín niki plane ókkol aibó, boat ókkol, ship ókkol, navy ókkol aibó, iínoré añárar torfóttun beca di ar engilla beca beci engilla mariyoré fúçai diyum bóli hoiyóre engilla Yomonor hotá hoibór ezazot asé de íbar torfóttun engilla zuab diyé de yó deháigiyé. Ar beca beci engilla kessú ítarar ehón ziín niki Folostinor manúic ókkol ar beca beci mori giyé goi. Ar iínoré ítara ziyán niki Mosjid Al Aqsa asé de yíanoré beca diya tarár torfóttun engilla hámla gorédde deháigiyé. Ar yíanolla bóliyoré Israilor zaga yíanoré guñça kobza goríyoré mosjid ziyán asé yíanoré zasé tarár torfóttun Musolman hoóde íbaré yíanor modé dórmo goríbolla ezazot nodibólla Israilor torfóttun kucíc goijjé de yíano deháigiyé. Aró engilla beca di ar engilla kessú Ruáinga ókkoloré ar engilla oinno decór modé engilla resettlement goríbolla bóli Amerikanor Donald Trumpor torfóttun ezazot diya giyé. Ar engilla beca beci kessú engilla ar UN Security Councilor nomaindar ekzone íngilla beca beci Bormar ziín niki Rohingya refugee asé, ítarare racon fottor ar íngilla zibá niki smart card asé, íbare bondo gorá giyé, ar bondo gorá giyé de ar íngilla 2 mac baade íngilla ar ítarare UN card diya zaibo buli hoiyóre yó íngilla UNHCR hotá hoibar ezazot asé de íbar torfóttu ekzon, mane íngilla CSC ofisor modé dorhas goijjé, ar íngilla ítarare UN or torfóttu, UNHCR or torfóttun data mara bondo gorá giyé buli hoiyóre íngilla duniyare hoiyé de yó dahá giyé. Ar íngilla muúmikká Mok ókkol beca beci moredde, yían hárot Mok ókkol añáribolla zaga dua no fadde, yíano dahá giyé. Tóile aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya, añárar YouTube channel subscribe goríba buli acá gorí.